الحمد لله رب العالمين. سبحان الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي بالحق إلى الحق الناطق بالصدق صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس بي يوم القيامة المتقون من كانوا وحيث كانوا. أيها المسلمون، اعلموا فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Saudara-saudara jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kami tidak lupa berwasiat kepada saudara-saudara untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti bersungguh-sungguh mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan yang diajarkan Rasulullah. Begitu juga berusaha meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, karena hanya mereka orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala yang akan diberikan Allah Subhanahu wa taala tempat yang sangat istimewa. Adapun apabila kita dengan mudahnya melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala, dengan mudahnya mengerjakan larangan Allah Subhanahu wa taala, maka harus kita ketahui, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'khadhu minha 'adlu wa la hum yunsarun. Takutlah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala di mana nanti akan datang hari tidak akan lagi berlaku, wahai saudara-saudara, tolong menolong. Tidak ada yang bisa menolong kecuali Allah Subhanahu wa taala. Harta yang kita miliki, wahai saudara-saudara, tidak akan bisa menjadi penebus karena kedurhakaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dunia ini, wahai saudara-saudaraku, adalah amal, tidak ada hisab, tidak ada koreksi. Akan tetapi Subhanahu wa taala, kebaikan Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya, Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah lupa membalas kebaikan setiap hamba. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Apabila seorang mukmin mengerjakan kebaikan walaupun itu sebiji zarrah, atau dalam bahasa kita sekarang walaupun itu sekecil atom, wahai saudara-saudara, Allah Subhanahu wa taala melihatnya dan akan memberikan balasan nanti di hari kiamat. Dan di antara keberkahan Allah Subhanahu wa taala kepada kita, setiap amal ibadah yang kita lakukan, wahai saudara-saudara, itu insyaallah akan bisa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah. Segala amal kebaikan yang kalian lakukan akan dilihat Allah Subhanahu wa taala. Dan di sana ada yang mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala melalui pintu jihad, wahai saudara-saudaraku. Sebagaimana kita ketahui Khalid bin Walid radhiyallahu anhu, di mana ratusan pertempuran beliau mengikutinya, wahai saudara-saudaraku, demi menyebarkan agama Islam. Di dalam sejarah kita mengetahui bahwasanya Khalid bin Walid radhiyallahu anhu
Di dalam tubuhnya tidak ada 2 jari pun yang mulus karena berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Seluruh tubuhnya itu ada kalanya karena bekas tikaman, ada kalanya karena bekas panah. Wahai saudara-saudara, itu semua demi membela Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang dilakukan oleh para pahlawan kita di Indonesia ini, wahai saudara-saudaraku. Mereka demi menjaga tanah air yang disuruh Allah Subhanahu wa taala kita jaga. Mereka rela mengorbankan nyawa mereka, rela mengorbankan harta mereka, rela mengorbankan kekuasaan mereka, wahai saudara-saudaraku. Wa may yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Siapa yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala lalu dia gugur ataupun menang, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala kepadanya dengan pahala yang besar. Oleh karena itu para TNI kita, apabila mereka memperbaiki amal mereka, wahai saudara-saudara, amanah terhadap pekerjaan yang diembankan kepada mereka, wahai saudara-saudara, mereka memperbaiki niat mereka, insyaallah mereka bisa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui jabatan mereka. Dan di sana ada yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui kekuasaan jabatan di dunia ini, wahai saudara-saudara. Baik itu dari kalangan hakim, baik itu dari pengacara, wahai ataupun jaksa. Mereka semua kalau benar-benar ingin menegakkan keadilan di muka bumi ini, insyaallah mereka akan bisa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui pekerjaan mereka. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Yaumun min imamin adil afdalu min ibadati sittina sanah." Satu hari daripada kehidupan pemimpin yang adil lebih baik daripada ibadahnya 60 tahun. Yani seorang pemimpin yang tahajud siang malam sampai 60 tahun, wahai saudara-saudara, lebih baiklah baginya, wahai saudara-saudara, dia mencari orang-orang yang terzolimi dan memberikan keadilan kepadanya, wahai saudara-saudara, itu lebih baik baginya. Wa haddun yuqamu fil ardi bihaqqihi azka min matarin 40 sabah. Dan bahwasanya hak hukum Allah Subhanahu wa taala, keadilan yang ditegakkan di muka bumi ini lebih baik daripada hujan yang lebat di 40 hari, wahai saudara-saudaraku. Saudara-saudara jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, selama suara kita memiliki pengaruh yang besar, selama tanda tangan kita memiliki pengaruh yang besar, marilah kita sama-sama menegakkan keadilan, wahai saudara-saudaraku. Saudara-saudara jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan di sana ada yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui pintu ilmu, di mana di setiap halaqah-halaqah ilmu dia sudah berada, di mana dia menghabiskan hartanya untuk menuntut ilmu, wahai saudara-saudara, menghabiskan hartanya untuk menyekolahkan orang-orang yang tidak mampu sekolah, wahai saudara-saudara. Para ulama kita apabila mereka memperbaiki niat mereka, ingin menghilangkan kebodohan di atas muka bumi ini, wahai saudara-saudaraku, insyaallah mereka adalah orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu Allah taala mengatakan, wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Allah Subhanahu wa taala menyindir halus, tidak semestinya mereka semua pergi berjihad di jalan Allah, semuanya pergi berperang meninggalkan negara tanpa ada orang yang memahami ilmu agama. Tetapi semestinya harus ada di antara umat Islam itu yang memahami ilmu agama, wahai saudara-saudaraku, ataupun memahami ilmu umum, wahai saudara-saudaraku. Karena umat Islam itu akan lemah apabila mereka tidak menguasai ilmu, wahai saudara-saudaraku. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan,
An-nasu ma'adin fa khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil Islam. Manusia ini adalah ibaratkan tambang. Siapa yang berilmu walaupun dia di zaman jahiliyah, dia akan menjadi orang yang terbaik. Dan apabila mereka masuk Islam kemudian mereka berilmu, insyaallah mereka juga adalah orang yang terbaik, wahai saudara-saudaraku. Oleh karena itu suatu negara itu walaupun dia bukan negara Islam, akan tetapi kalau mereka memperhatikan ilmu pengetahuan, wahai saudara-saudara, niscaya mereka akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala derajatnya. Kita umat Islam yang seharusnya memimpin dunia ini, seharusnya kita lah yang paling berhak menguasai ilmu pengetahuan, menguasai teknologi, kedokteran dan lain-lain, wahai saudara-saudaraku. Karena memang tabiat Islam adalah yaitu ilmu. Saudara-saudara jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan di sana ada yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui kerja mereka, di mana mereka siang dan malam mencari nafkah keluarga mereka, di mana mereka di bawah terik matahari yang sangat panas, wahai saudara-saudara, mereka mencari nafkah keluarga mereka supaya bisa menyekolahkan, memberikan pendidikan yang layak untuk anak mereka, wahai saudara-saudara. Mereka itu adalah orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wa in kana kharaja yas'a ala waladihi sighara fa huwa fi sabilillah." Apabila seorang laki-laki bekerja demi memperjuangkan anak-anaknya yang masih kecil, dia dihitung di jalan Allah Subhanahu wa taala. Wa in kana kharaja yas'a ala abawayhi kabiraini fa huwa fi sabilillah. Apabila dia bekerja demi menafkahi orang tuanya yang sudah tua, dia juga berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, wahai saudara-saudaraku, apapun pekerjaan kita, dimanapun kita berada, jadilah anda orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak di sana kalau kita melihat amal ibadahnya adalah seperti ulama, memakai pakaian-pakaian ulama, tetapi hati mereka ternyata, wahai saudara-saudara, tidak menyifati sifat ulama. Bukankah para ulama itu mereka yang dekat kepada Allah, yang takut dengan Allah? Bagaimana mungkin seorang ahlul ilmi yang diberikan Allah Ta'ala kepadanya rahmat berupa ilmu, sementara dia sibuk dengan dunia, meninggalkan orang-orang di dalam kebodohan, meninggalkan kemungkaran di mana-mana, tanpa ada yang menasihati, tanpa ada yang menegur, tentu itu tidak akan diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Wahai saudara-saudaraku, seorang manusia yang memperbaiki dirinya, kemudian dia memberikan faedah kepada orang lain, seperti membantu orang yang terzolimi, seperti membantu orang yang diambil haknya, lebih baik bagi mereka daripada mereka di rumah atau di masjid berzikir setiap hari kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kaidah di dalam agama kita ini, sesuatu manfaat yang bersifat umum adalah lebih baik daripada manfaat yang bersifat pribadi. Saudara-saudara jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, barangkali sampai di sinilah khutbah kita. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita bersama. Amin Allahumma amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وما تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها المسلمون واعلموا فإن الله تعالى أوصانا بتقوى الله. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أيها المسلمون اعلموا فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون اعلموا فإن الله تعالى قد أمرنا بالصلاة على النبي الكريم حين قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن صحابته أجمعين وما تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك الكفر والكافرين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير ما زكاها، أنت وليها ومولاها وأنت على كل شيء قدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واسألوا الله يؤتيكم من فضله ولذكر الله أكبر. وأقيموا الصلاة.